Mi gioias renkonti vin tie ĉi, karaj geaŭskultantoj de aminda Radio Esperanto. Dankegon al fidelaj geamikoj, kiuj de tempo al tempo reagas en nia Facebooka paĝo. Tio montras, ke nia retradio, kvankam malgranda kaj modesta, estas vivanta. Hodiaŭ nia ĉeftemo pritraktos la historion de la gripo en Malagasio. Ja ni riskas griptrafadon, precipe dum la malvarma sezono, kaj ni estas ĝuste enirantaj tiun sezonon. Ni esperu nur, ke ĉifoje la gripo estos malforta. Aliflanke, vi povas sekvi la novaĵojn de la du lastaj semajnoj, kaj por fini la podcaston, ni ornamos ĝin per iu kanto ne esperantista, tamen bela kaj interesa. Al ĉiuj do, mi bone deziras agrablan sekvadon. Grippo o influenza, virusa malsano con spirai sintomoi, ege contagia, estas considerata kiel uno el la plei olde conatai, kai kiel uno el la plei mortigai malsanoi contagiai. La unua prescribo pri tiu malsano estis farita en la epoco de Hipokrato. 492 iaroi antaŭ Kristo. Aludo pri apero de gripo en Malagasio datiĝas de la jaro 1890. Fakte, en sia protokolo, iu Davidson raportis en la jaro 1895 pri tio, che de junio gis augusto 1890 gripa epidemio cun mortiga pneumonio plagis en Antananarivo. Alia epidemio comencigis en Tuomasn en 1893 cae gi malrapide etendigis occidenten kai atingis Antananarivo comence de augusto. Poste gi trafis la circauajon de Antananarivo cun tendenzo al iri la occidenton. Gi provocis detruigion en Wunjung kai progressis al Mahajanga. En septembro, dum malaltigis la intensezzo della malsano en Antananarivo, gi frapis locoin situitain sude della cef urbo. Esploristoi taxis che estis circa 10.000 mortintoi en la centra provinzo Imerna. Ili hipotesis pritio che la grava nombro de mortintoi originis el nescio, superstitio, tro leggera vestmaniero de malagasoi, cae cefe, pro la manco de curacistoi, cae taugai medicamentoi. Pri la circa prescribita loco, estas la febbre epidemio en augusto 1898, en la circlo Ciafa. Tiu circlo concernis Manzacandina, Varahina kai Andramasna. Procentaggio de mortigo estis 6% el 120.000 loĝantoj.
Enquetoi montris che la malsano existis iam de longe en tiu regiono antau la alveno de Francoi. Gi estas lau sezone aperanta cun la comenzo de la unuei malvarmoi en aprilo cae maio. Crom tio, Catholica Missio en Rivumam menciis ancau la epidemion de influenza en la iaro 1900. Tio estis confirmita per la articolo en la Stata Gazeto de Malagasio en la iaro 1901. Cion diri pri la pandemio de la hispana gripo? En 1918-1919, Malagasio ne estis scirmita contra la pandemio de la hispana gripo. La malsano trafis Malagasion en aprilo per la scipo el Francio, quiu alconducis soldatoin de la insulo Reunio. Gi iris al Reunio, reiris al Anciranan, cae elshipigis du malsanain gendarmoin. Ili mortis iom da tempo post sia en hospitaligio. La gripo rapide progressis en la urbo. Iu alia scipo dissemos la malsanon sur la tutan parton de la orienta marbordo. La malsano causis pli ol 80.000 mortintoin, el ciui 21.000 estis en Imerna. En 1928 la gripo revenis. En tiu jaro de augusto al septembro multe nombris la mortintoi en la suburbaj regionoj de Antananarivo, nome en Ambuijapetu Itaúsi. Tiu hispana gripo mortigis multajn membrojn de la sama familio en kelkaj lokoj. Loggiantoi formigris gis Fianarantzu, 400 km sude de Antananarivo, por forfugi la malsanon. De 1975 gis 2002, 12 intensai aperoi de gripo estis censitai cadre de la gripa controlado farla laboratorio pri medicina virologio de la Institut Pasteur en Malagasio. Tiu laboratorio igas la nazia centro de referenzo de la monda pri sana organizo en 1978. Ien estas quelcai tipoi de gripo. En 1977 temas pri la unua viriso ie tipo Bo, quiu aperis en Antananarivo. En 1978, teamoi de esploristoi isolis A, Texas 77, H3N2, dum iu epidemio en Antananarivo. En 1981, du subtipoi A, H1N1 cae H3N2 de la gripa viruso aperis en Antananarivo. Multnombrigio de spira mortigio estis notita en la urboi Tuomasna, Fianarantzua cae Antsiranana. En la iaro 2000, la subtipo A, H1N1, estis kvarfoje isolita. La situazio en 2002 estis tute aparta pro la samtempa aperigio de la subtipoi A cae Bo. En Antananarivo la subtipo Bo cefe regis dum la tuta iaro cun quelcai casoi sporadai de viruso A, H3N2. Male,
La iaro 2002 estis markita de epidemia intenseco pro la viruso A H3N2 aperinta inter julio kaj oktobro. Kvar provincoj estis tuŝitaj, krom Ancirana kaj Thomasen. Fenarantsu estis la plej vundita, kun siaj 85% da viktimoj. La 19 de septembro 2002, en la tuta Malagasio, oni bedauris la forpason de 754 homoj el pli ol 30.000 homoj deklaritaj gripuloj. Multaj faktoroj povas klarigi la altan nombron de forpasintoj el tiu epidemio, inter aliaj la manco de nutrajo, ne alir eblezzo ie curazzado, pli gravigitei de la socia cae politica situazio, travivita de la lando, popola manifestatio estrita de Ravalmanan, ia renversis la regimon de Ratsiraca Didie, cio conducis prescau al civila milito. Aminta Radio Esperanto. Aminta Radio Esperanto. Cara ge auscultantoi, signoi de politica criso e caperas monato in antau la presidenta balottado. La nuna regimo faras cion por malhelpi ties contrau uloin montrigi, sed tio finigis en vera tragedio. Intertempe, ne regebla inflatio timigas ciuin. Hodiau, Henriel petas vin accompagni lin retro rigardi la eventoin de la du lastai semainoi. Ni comenzas per la novajo de la sabato la 21 de aprilo. La situazio tamen povas evolui, kiam ni alshutos tiun ci podcaston. En tiu tago do, la deputitoi de la opozitiei partioi vokis la popolon auskulti sian raportajon pri la nova legjaro rilate electadon ce la corto de la urbodomo en Analakieli. Leggiaro chi un ili contestas gis la fino char gi favoras nur la nunan regantaron cae cies approbado en la assembleo estis farita per corruptado. La tutan tagon de sabato soldatoi explodigis larmigain bomboin cae ec paf mortis al manifestaziantoi, sed pro la premo far 100.000 da manifestaziantoi, soldatoi retroiris, resignis cae la popolo fine trafis la corton. Homoi pace manifestaciis. Neniu rab attaco de la circauai buticoi ocasis. Quar homoi mortis de cugloi, multai homoi postulas la demission de la nuna presidento cae la manifestatio certe dauros. La urbestro de Mahajanga, Mokhtar Salim, estis prescau demisionta pro la clarig postulo subscribita de 11 municipae consilantoi el la 19 consilantoi de tiu urbo. La chialo estis la abortita visito far la transir periodo presidento Andrazuelna en Mahajang. La urbestro do aperis en televido por clarigi che iui provis maldungi lin el tiu posteno. Fakte, statai inspektoroi
visitis lin pretexte controlli la mastrumadon de la municipo en ciui flancoi. Post tio, la dec un consilantoi postulis clarigon. La urbestro sin presentis antau la municipa consilantaro por clarigi la aferon, sed multai loggiantoi de la urbo respondis al alvoco farita al sia urbestro cae venis antau la conveneio de la municipa consilantaro. Ili apogis cae defendis la urbestron hurlante contrau lia maldungo. Oni denove occasigis balotadon, el cio dec consilantoi daure estis favorei por la urbestro contra nau consilantoi ciui mal aprobis lin. La urbestro do restas en sia posteno. Menci indas che Mokhtar Salim estis electita sub la standardo de la partio de Andra Zuln, cae tiu evento ne estas la sola provo maldungi lin. La premo des pli fortigas cause de la alproximigianta presidenta electado. Sen dependa organismo SENI, quiu tascas pri electado oficiale, fermis la iaran revision de la listo de electantoi. Gi presentis la resultaton de la nuna electa proceso. Tiu proceso comencigis en decembro 2017, cae oni constatas generalan altigion ie 7,38%. La ple granda altigio ocasis en la sud-orienta regiono. Ciu ocase, la celo pri 10 milionoi da electantoi ne estis atingita, malgrau la grava clopodo farla SENI, cae ties disbranchigioi, tra la lando. La SENI estis starigita dum la crisa period de la transira regimo por bon orde organizi ciuin electadoin sub la premo de la internazia comunumo, sed multai homoi suspectas che gi estas ne tute sen dependa, char la registaro daure finanzas parton de giai activajoi. La urbai busistoi sine de la granda unuigio de cooperativoi insistis pri tio che altigios la buscoston de 500 ariari al 700 ariari. La decido estis farita dum la generala conveno. La altigio effectivigios nur post quelcai tagoi por antausciigi la clientaron. La busistoi do tiel decidis pri la manco de profito el la transporta profesio. Iam de longe, la unuigio de cooperativo alarmis ciuin pri la gravezzo de la situazio se la litro de la gas oleo superas 3.000 ariari. La busistoi promesis esplori ancau pri la tarifo rilate la onain voiiroin, exemple duono da voiro povas costi 500 ariari. La registaro promesis pagi al la profesiuloi finanzan compenson, sed gine ciam respectis sian devontigon, tial ili rifusas cun labori cun gi, cae postulas la pagon de ciui restintajoi. Aliflanque, la transportistoi malpacientigas, ili assertas che de tri monatoi ili perdis pli ol 200 ariari por ciu sidloco, cae finanza compenso devas covri 45% de iliai fixei elspesoi. Cinepax estas ano de internazia gruppo
kiu celas malfermi multiĉambrajn kinejojn en franca parolanta Afriko. Ĝi partoprenas en la renovigo de kino en landoj, kie de trideko da jaroj kinejoj jam fermiĝis. Tiel ĝi decidis restadi en Malagasio. Cinepax intensas provisi al la clientaro familian distrigion ne limigitan, en kiu la kvalito kaj la komforto prioritatas. La firmao disponas kvar projekciejojn kun po 90 sidlokoj. Ĉiuj ĉambroj estas ekipitaj de panorama sono Dolby Surround 7.1 kun 10.000 watoj da potenco en ĉiu ĉambro, kaj oni projekcias du-dimensia aŭ tri-dimensia el la plej lasta cifera generacio de projekciiloj. Novaj filmoj francaj kaj usonaj estas projekciitaj en la kinejoj de Cinepax tuj post iliaj eliroj en Francio. Cetere, la tarifoj varias de 25.000 ĝis 30.000 ariar en la komenco de la aktivaĵoj de la firmao. Evidentiĝas, ke nur pagipovaj homoj povas eniri tien. En Tuliara, la policistoj kaj homoj el la reto, batalanta contra la contrabando de faunoj kaj floroj, arestis contrabandistojn de testudoj. Pli ol 5.000 testudoj Astrochelys radiata estis enfermitaj en du ĉambroj de iu domo. Unu viro kaj unu virino estis arestitaj. Tiuj teraj testudoj en endemiaj de la suda regiono estas pli kaj pli minacitaj kaj estas metitaj en kvarantenon en iu bestejo en Mangil antaŭ ol ilia reenmetado en la naturon. Oni atendas la arestadon de la ĉefa kulpulo pri tiu afero. Ni finas la rubrikon pri la novaĵoj, sed ne forgesu, ke la postan eron traktas ankaŭ kulturon, do bonvolu ne mistrafi ĝin. Gekaraj, eble kelkaj el inter vi jam aŭdis pri internacia projekto Esperanto Plus. Fakte, ĝin iniciis Jean-Pierre Marc kaj Evelyne el la franca vilaĝo La Marode en Arout ĉe Pireneo. Ilia ideo estas tio: progresigi Esperanton kaj samtempe helpi la Esperanto-instruistojn en Afriko havi pli bonan vivon. Salde, profesiigi la instruadon de Esperanto provisante al Esperanto instruisto veran salairon. Jean-Pierre kaj Evelyne sukcesis starigi grupojn da subtenantoj por Togolando, Malagasio, Sud-Kivu kaj Tanzanio, sed ili ne intencas halti tie. Konkrete do, bezonatas 15 gehomoj por subteni iun grupon en iu lando, kie aktivas kapabla esperantisto. Ĉiu membro de la grupo kotizas 10 eŭrojn monate por la salajro de la instruisto. La koncernita instruisto devas protokoli ĉiumonate pri la farita laboro al ĉiuj kontribuantoj de la grupo. La instruisto
ne nur instruas Esperanton, sed samtempe informas pri gi kaj laŭeble serĉas la eblecon por gia uso en la vivo de la lokaj geesperantistoj. Konkreta ekzemplo estas tiu ĉi radio, kiun vi aŭskultas nun. Esperanto plus Malagasio ankaŭ donas novan impulson al la malagasa Esperanto-movado. Esperanto plus ja alportis sian modestan kontribuon al la progresigo de Esperanto en Afriko. Ni bezonas vian helpon, miaj gekaraj. Bonvolu viziti la retpaĝon de Esperanto plus, se vi ŝatas esti solidaraj kun Esperanto plus. Gekaraj, tiu ĉi canto iom surprizis min, ĉar mi pensis ke la milda voĉo de la kantistino lulos min, sed fakte eblas danci per tiu canto. La impeta ritmo de la Mezoriento rememorigas al mi oldajn filmojn, en kiuj belaj dancistinoj admirinde movas siajn koksojn antau la invititoi. Nia radio core dankas alla la creinto de la albumo Light in Babylon, au Lumo en Babilonio, kiu afable permesis al ni utiligi ties cantoin. Nun, ni cune apresu la canton titolitan Hinash Yafa el la albumo Light in Babylon.
Jen ni trafas la finon de nia hodiaŭa podcasto. Necesas precizigi al vi, ke nia radio akceptas kontribuojn faritajn de vi. Ĉu vi havas ion rakontindan? Ĉu vi volas anonci ion al la esperantista mondo? Ne hezitu kontakti nin, ĉar aminda Radio Esperanto apartenas ankaŭ al vi. Attendante, cion bonan, cae gis la venonta elsendo.